KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni March kha 15 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. Tua khit tak ciangin ah Zomi Peace Conference ah Zogam sung, Zomi sung aitang in ah thautawi a lian nih i neih ahi ZRA Eastern le PDF Zoland, hih gel kikal koici leng kilem thei ding, amau gel kikal bang ciang dinmun tung kilem lohna koici dan cih tawh kisai in ah, hih vai tawh kisai thu kikupna nei un ah tua sung panin ah a kikupte uh tawh kisai mipi i a theihhuai ding thu pawlkhat ong genkhiatnate zong a video tawh ngaisuk khawm ni. A masa in ah gen ding thuthang masa ah ahi pen nung in ah Falam naihuai kido kikapna panin ah CNA khat le CDF Tonzang panin ah numei khat in ah a nuntakna ong bei lawh ci-in ah i gen ahi hi. Tua thu tawh kisai in ah pen hih sanggam Nuam Bawi pen CDF Tonzang na hi lo zaw in ah CNA sung panin ah palik khat na hi maw. Tua thu tawh kisai in ah pen hih ong nusiate pen amau gal sung panin ah a si hi lo in ah Falam naihuai a Lungpi veng sung panin ah vanleng in ah bom a khiatna hangin ah ong nusia na hi hi. March kha 13 ni sun 11 le 14 kim pawl in ah Falam myo naihuai a om Lungpi veng sungah pen CNA galkap bu khat amah a inn lian maw, SAC te in ah thakhat in ah bom khia lian in ah amau pen inn sungah om uh ahih manin ah hih a om mi thum teng pen a si pah uh ahi hi. Hih ong nusiate sung panin ah Chin State Sostan lam maw, Matupi District sunga Paletwa myone Kyohpen thawng panin ah kum 25 a pha Khumi minam khat hi in ah amah pen CNA sungah a bawk, lubawk khat, makai lam galkap bu khat ahi hi. Ama min ahih leh pen Aih Ngian Le Awng ci in ah, tua khit tak ciangin ah kum 18 palik ong nusia Nuam Bawi pen a duhtak cet maw. Tua hi in ah tua panin ah khat pa ahih leh pen Thantlang myone sung panin ah kum 24, hih teng thum in ah inn sungah om laitakin ah ong nusia uh ahi hi. Hih bangin ah bom a khiat tak ciangin ah pen amah a inn sungah om lian laitakah a inn pen a khiat lian hi mawk ahih manin ah CNA bupa bang pen a pumpi pen lak theih mel ding om lo, a lu khawng zong om nawn lo, a gil khawng zong om nawn lo, taikhia mang hi ci in ah CNA te i genkhiatna maw, hih media te i dotna tungtawn in ah zong hih bangin ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih ong nusiate i luang tawh kisai in ah March kha 13 ni nitak lam 11 kim pawl in ah zong pen CNA te i phualpi ah hoihtakin ah kivui khin ta hi ci in ah zong kitheikhia hi. Mi thumte ong nusiatna tawh kisai in ah pen a lamdang mahmah hi. Bang hiam cih leh hih Falam naihuai a CNA te i om lam pen a bang hang galkapten thei thei ding hiam mate. Thusim puak om hi kei leh hih bangin ah galkap bu a bangci a za nei pi khat pen hih bangin ah a mawk sih ding pen thu kipuak lo buangin ah galkapte theih nading thu zong om lo. Bang hiam cih leh kido kikap hun sung laitak zong hi. Tua le Falam myone nai zong hi in ah amah a kim naihuai kido kikapna om tei sam hangin ah Falam myo gei lian ah bel kido kikapna om sam lo ahih manin ah hih thu pen a lamdang mahmah thu khat hi. Lam khat panin ah SAC te in ah a motkhia ta a kha maw mane, tua khat zong bel om thei sam in cin ahi zong kido kikapna om lopi a khuadang cih khat lah hi khol lo in ah hih inn a khak sese zong pen a lamdang cih loh ngal ding pen a thudang om lo maw. Tua ciangin ah hih Falam lei val lei ah zong pen SAC te in ah bom nih mah khiat ahihna zong kitheikhia hi. Hih Falam lei val lei ah pen amah beisa hun in ah galkapte om hi in ah, CNDF Falam thautawite in zong khatvei a va buluh ngei hi in ah, a mi a kipanin ah vanleina zong honpi khat a ngah ngei uh hi. Tua khit tak ciangin ah a galkapte zong ong om kik in ah Falam myo kido kikap ding cih thu ong gen tak ciangin ah galkapte pen a Falam myo ah a taito ahi hi. Taingen lam panin ah tu-in ah ong pai galkapte pen amah Lumbang tung ta maw, Lumbang cih pen hih val lei tawh pen kigamla het lo mawk hi. Tua hi in ah tua kim naihuai ah March kha 13 ni zingsang lam 11 kim pawl in ah nih vei pen bom a khiat ahi hi. Hih bangin ah bom a khiatna hangin ah inn le lo pawlkhat zong bel kisia hi ci hi. Hih tawh kisai galtai khat in a genna hi leh pen ko inn zong kisia in ah ahi zongin ah bangci dia a kician lian in ah zong ka thei kei, bang hiam cih leh a kido kikapna zong tu nai huam sungin ah zong nasia mahmah hi ci in ah zong pulakna nei hi. Tua bek tham lo la khat in ah a genna ah ahih leh pen hih a galkapte i omna lui mate tua mun ah a kia ahi hi ci hi. Ahi zongin ah ahi galkapte i sakhan a omna lui ah pen kuamah om nawn loh zong a sawt ta ahi hi. Bang hang hiam cih leh ahi kido kikapna om tak ciangin ah khuasung mite hi ta leh a thautawite zong om khol lo ahih manin ah tua uh hangin ah a si a liam ding zong bel a kuamah a mi ding zong om khol lo ding hi ci hi. Tua bek lo in ah Falam myone a nung lam mate a Lati a kipan Kulzam cih khawng zong SAC te in ah jet fighter te zong nasia takin ah Falam myo gei a Lungpi khua tawh hih teng pen bom a khiat ton uh zong ahi hi ci hi. Tua bek lo in ah March kha 14 ni sun kim pawl in ah SAC te in ah Falam myone sunga Lunghawh khua zong nasia takin ah nih vei mah bom hong khiat leuleu hi. Sun nai 1 kim pawl in ah bom a khiat hi in ah Yak 130 te tawh nasia takin ah bom tang neu nih pen a khiat ahi hi. Hih bangin ah hong khiatna hangin ah mawh nei lo mipi thum in ah a nuntakna hong bei lawh in pawlkhat in ah zong nasia takin ah liamna ngah ahihna kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna ahih leh pen Magui taih sunga Tada-U vanleng kuan pan ah hong lengkhia jet fighter in ah a khiat ahi hi. Tu laitakin ah a kitheihna ciang ahih leh pen mipi thum pen si khin ta hi ci hi. Inn le lo pawlkhat a kipan in ah a liam a bai zong pawlkhat zong om hi ci in ah pulak khiatna nei maw. Paisa March kha ni 8 ni in ah zong hih Lunghawh khua pen galkapte lam panin ah suicide drone tawh a kapna, bom a khiatna ci ni mate, a drone tawh a bang tawh a puakkham dingin ah nasepna a neihna uh hangin ah tan 12 a kah lai sang naupang Luh Van Lal in ah a nuntakna hong bei lawh pah in ah a nu in ah zong nasia takin ah liamna a ngah khin ahi hi. Tu laitakin ah SAC te in ah Falam myo nasia takin ah lak sawm gelna nei uh ahih manin mipite le a diakdiak khua khempeuh phial a pen khualna nei het lo takin ah bom nasia takin ah a khiat ngengek uh zong ahi hi. Tua hi in ah Falam pen i gengensa mah bangin ah a lo thei lo in ah a lak sawm uh ahih manin ah hih bangin ah nasepna hong nei toto mawk le pen a sawtsawt ciangin ah a kikhahsuah khak ding zong lauhuai mahmah hi. Tua bek lo in ah hih Falam myone sunga kido kikapna hangin ah CDF Hualngo lam lam panin ah khat in ah a nuntakna hong bei lawh hi ci hi. March kha 15 ni zingsang lam in ah kido kikapna nasia mahmah in tua mun panin ah CDF Hualngo lam galkap sung panin ah kum 23 a pha phan khat ahi Van Nei Thanga in ah hong nusia ahi hi. Amah hi le pen Kawlpi Sostan lam le Panchiang ah a teng khat zong ahi hi ci uh hi. SAC te lam panin ah lei lam pan zo mel nawn lo uh ahih manin ah vanleng tawh nasia takin ah tu laitak huhna a neih laitak uh zong ahi hi. March kha 15 ni zingsang lam nai 9 le lang pawl in ah jet fighter tawh nasia takin ah Khuangling le Simdaite pen bom tang nih vei a khiat uh ahi hi. Hih bomte hangin ah pen Simdinghai le Taikhat a kigamlatna mual tungah zong nasia takin ah puahkhapna om hi. Galvan a pua thei vanleng huai thul namte bang tawh pen bom tang bekbek van lam panin ah tang 70 le tang 8 bang khiat suk ngekngek hi ci mawk maw. Hih tawh kisai mipi khat in a genna pen kido kikapna pen nasia mahmah hi. SAC te lam panin ah lei lam pan zo nawn lo uh, nang zo nawn lo ahih manin ah hih bangin ah vanleng tawh nasia takin ah huhna a nei ngengek uh ahi hi. Tuni bang pen bom tang 80 kim bang pen khiatna nei hi ci-in ah mipi khat in ah March kha 15 ni in ah zong genna nei hi. Tu laitakin ah SAC te in ah hih Falam myo pen lak loh theih loh i cih bangmah in ah bom tang ni khat in ah a tang 80 kim bang zang cih pen thu neu lo hi maw. Tua ahih manin ah mailam ah bangzah takin ah vanleng a zang zongin ah lei lam a te bel kinang zo henla kinawk zo mang hi peuh le bel van lam tawh bel bangzah takin ah kap phial uh zongin ah muibun khin sam lo ahih manin lei lam zawh ding pen thupi mahmah hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lam ah paito ding hi leng pen tu laitakin ah Kawlgam bup laivuanpi tan 12 te in ah a neih laitak uh zong ahi hi. Hih tan 12 laivuanpi tawh kisai in ah pen Tedim bangah a phite in ah a tamzaw in ah phi thei lo hi ci mawk maw. Subject khempeuh pen a kiphi thei mial lo, a diakdiak in ah chemistry bang phadeuh pen haksa phadeuh hi ci-in ah sang naupangte tungtawn in ah zong kitheikhia hi na nei hi. Hih tan 12 laivuanpi tawh kisai in ah pen Kawlgam bup ah a om cil zong hi ahih manin ah mipite in ah zong pen sang naupangte in ah pen haksa sa mahmah kimtek uh hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Tua hi in ah hih laiphi vai tawh kisai in ah zong pen khangnote lam panin ah a nawngkaisak ding zong galkapte lam panin ah lau mahmah uh ahih manin ah zingsang nai 6 ahih nak le pen laihuan nading sangkim sang khatna ah pen galkapte dim zihziah khin hi ci hi. A beisa hun panin ah hih laiphi vai tawh kisai in ah pen khangnote lam panin ah nawngkaisak luatna bel om ngei nai lo maw, ahi zongin ah sangkah nuamte sangkah loh ding bel khamna nei hi mah leh tukum tak ciangin ah khangnote lam panin ah a ut peuhpeuh pen a kahsak mang uh ahi hi. Tua hangin ah mipite pen a nuam kisa mahmah maw, beisa hun in ah pen sang kikah in sang kihonna veng tuamtuam ah om hi mah leh khangnote lam panin ah a beisa kum nih kum thum ciangciang bang pen limkham lua mahmah uh ahih manin Tedim gam sungah pen sang khat khawng bek a kihong zo hi in ah kigak lua mahmah mate, sang khat bek kihong hi mawk ta ahih manin ah a siaten zong la uk zo lo ahi bangbang in ah kikoih hi mawk ta ahih manin ah tukum hih tan 12 laiphi vai zong i et tak ciangin ah a siaten a limhilh lo maw, ahih kei leh a om cil lam ahihna dungzui in ah a siaten ah deih bangin ah hilh thei lo zong hi kha thei ding hi. Amah a om cil hi mawk ta ahih manin ah tua huhau hangin ah zong pen a haksa zong hi in cin maw, a siate lam panin ah zong hih teng zong pai kha thei ding, hih teng zong tua ci thei ding cih zong gen theih khit zong om hi lo mawk ahih manin tua hang zong hi in cin. Tua ciangin a nung in ah CDF Hualngote in ah a ngente ahi zongin ah a phaltang mate, bulfek ahi zongin ah galkap lak ding CDF Hualngote in ah hong genkhia uh ahi hi. Singlei khua Aitang in ah mi sagih zawhthawh thu tawh galkap lak ding geelna nei uh hi. Hih mi sagih a kaihkhopna uh tawh kisai in ah a pai nuam lo, a ut lo a om a le pen mi khat Aitang mate, mi a cinsak zawh kei vua le pen teng 200 pia kha ding uh hi ci mawk maw. Hih Singlei khuate in ah tua hi in ah mi khat teng 200 ta CDF Hualngote in ah hih bangin ah a nget uh tak ciangin ah Singlei khuamite a cih nading uh thei het lo uh ahih manin ah inn khat ciangin ah teng 7 ta amau le amau kidong tuam uh hi ci hi. Tua hi in ah hih sum le pai a pia zo loin a mi lah kipia zo kei le pen khuasung pen hong kilut ding hi maw, nong piak kei uh leh ko i ka muh bangbang uh kiman ding hi ci-in ah zong gen uh hi ci lai hi. Nek le dawn lo khawhna panin hi ta leh na khempeuh haksat kawmkal ah sum hih zahzah nong don uh ci-in ah Singlei khuamite in ah kahtam lo uh hi ci hi. SAC te sangin ah pen nasepna hih bangin ah ngongtatna cih khawng, hih bangin ah gamtatna hong kinei zaw lai mawk ahih manin ah Zogam pen khimkhua bang zing hi ci-in ah khangthak media in ah Singleite i na a sakna uh hih bangin ah pulakna hong neikhia hi. I gengensa mah bangin ah PDF Zoland hi ta leh, ZRA hi ta leh, kuaman a vil zo om lo. Hih tawh kisai in ah ZRA lam pan ci ding maw, ZRA supporter political lam panin ah nialna mate mawhpaihna nei hi mah leh tuni tan ciang PDF Zoland te lam panin ah mawhpaihna nei nai lo uh hi. Hih khangno lak ding tawh kisai in ah CNA te mahmah in ah zong pen kum thum sungin ah lak ding ngiat in ah zong a pulak khia uh ahi hi. Tua hi in ah bangzah takin ah thautawite in ah a la nuam ahi zongin ah ei Zogam sungah thautawite bek in ah pen ko gam huam hi, ko i ukna huam hi ci in ah i va dal ding, kap a kul le zong i va kap ding hi mai ta hi. PDF Zoland in ah SAC kap dingin ah a buaibuai sangin ah mipite i dong tuah tak ciangin ah huh in panpih photphot leng na tampi tak lem zaw lo ding hiam cih zong a dothuai thu khat hi. Tua bek lo ZRA in zong Tonzang khawng Cikha khawng i buaibuai sangin ah tua lam a va pai photin mipite bitsak photphotin mate, SAC te i om nawn lohna mun le mualte kemcing zo photphotin hi lehang pen damdam in ah SAC te vik ding hi zaw hi. Galkap kap ding bekbek tawh buai in ah mipite cimawhsak kei, hehpuaisak kei cih pen bang a khiatna mawk ding hiam? Gam hoih ding i deih leh a mi ngiat mahmah zong kembit zo phot in ah hung zo phot leng, tua hi leh i nasepna zong nuam ding a, mipite i thapiakna zong kingah zaw lai ding hi. Tua hi in ah thautawite in ah mailamah ngaihsutna i neih mahmah kei le pen Zogam sung pen mite in ah damdam in ah ong ne toto ding, ong susu lel ding hi. Hih dan i gen tak ciangin ah thautawite hawmthawh gawp a huai ci gawp hi lo in ah a thupaizia i genna hi in maw, amau lam pan zong a sem nuam mah un cia maw, a tawpna taktakah amau i lungsungah bel sem nuam mah un cin, ahi zongin a hi thei lo mate. A sum le pai in cin lo maw, a mi in cin lo maw, a dal zo dingin a galkap kician nei zo lo maw cih zong bel a thu tampi tak amau sungah zong om in cin maw. Ahi zongin ah mailamah tua bek zong i cihna hi kei in ah, hong paito ding hunte ah zong pen hoihtakin ah geelna nei a, mipite i lungnop theih nading, bit theih nading nasepna pen kician takin ah thautawite in ah hong hanciam ding pen mipite i lunggulhna pi pen hi zaw hi. Tua ciangin ah a banah Singlei khuanai mah a thupiang hi in ah, a paisa March kha 13 ni Singlei khua Tawzang ah pen naupang thum a om hi in ah, cycle khat mi nih kiten in ah, hih a pai cycle te in ah naupangte kiangah Phaltang lampi koi lam a hiam ci in ah na dong in ah, khat in ah pen ken thei ing na ci in ah, tua pa kiangah pen hong hi lo ci in naupangpa pen, naupangpa in ah zong pen zui pah vingveng hi tuak hi. Lawmte kiangah na lawmpa uh hong koih kik pah nung ci in ah, hong koih kik tuan lo uh hi. Khuato lamah pen a kem a kibawl hi in ah, tua kem kahte in ah a galmuh takte lungnuam lo in ah hausate na ko in ah, hausate in ah a khuakim khuapam ah a contact thei uh mate, a hopih thei tek uh hopih pah uh hi. Phaltang khuakungah inn khatah naupang a gukpa kiangah tui va dim in ci in ah na sawl in ah, naupangpa in ah tui dim a pai ciangin ah Singlei khuami mah ahi Pa Sawm Mungte in ah tui na dim citciat hi. Pa Mung zong lungnuam lo in ah a delhkhia maw, tua khualzin mi nihte kiangah, hih naupang ka khuaveng ka innvengte uh bang hangin ah paipih nei uh hiam ci in ah a dot tak ciangin ah pen lam a kihilhsak pak hi ung ci in ah Phaltang khuasung lut ngam lo in ah lehtai kik uh hi ci hi. Hih migu tegel pen Falam pau in ah pau uh ci hi. Hih naupang a gu nuam a gute in ah pen naupangte i lunggulh theih ding na hong tawh zol uh ahih manin ah i tate hoihtak i theih, i kep ciat ding, hoihtakin ah i gen ciat ding zong thupi mahmah hi. Tua laitakin ah khonsiatna hangin ah pen hih bangin ah nasepnate tam mahmah in ah naupang kigu le pen sum tampipi ngah uh ahih manin ah tua teng ip lah a hih bangin ah na sem uh hi kha ding hi ci in ah zong ki-um mah hi. Tua hi in ah hih India nesat ci ni mite, hih India gamgi neh lama khuate phadeuh pen hih bangin gamtatna pen om thei zeuhzeuh ding amah. Hih bangin a gamtat theihna, hih bangin a migu cih khong hi ta leh, na dang a hoih lo nasem tuamtuam tam mahmah ding hi. Khon hoih loh paulap in ah mite na pen kuamah tu laitakin ah a ki-awlmawh loh laitak hi. Thau bek a kilau hi in ah kuakua cih pen kikihta nawn lo banah tu hun semsem tak ciangin ah pen sum ngah nading ahih nak leh bangmah ki-awlmawh nawn lo, mi that ding ahi zongin ah a kivik ngam hi ta. Tua khon hat pen kitungto ta ahih manin ah kidop siam mahmah ding pen tu hun tak ciangin ah hong kul semsem ta hi. Tua lo Zogam sung host news lo i gen ding hong pak nawn kei na maw, tua na banah tina i gen PDF Zoland le ZRA le EC kikal buaina le hih Malaysia kibawl mite Zomi Peace Conference tungtawn in ah amau i muhzia a thu kikupna sung vuah mipi i theih dingin ah genhuai a sakte uh mate hong genkhiatna a pulakna uh te uh ngaisuk khawm ni leh. Tulaitakin ah a diakin ah thautawi zong bel tampi tak ki-om mate. Ahi hangin ah a huampi ci-in ah, hih tegel kigawm le a dang teng lemto ding hi cih lamet ci ni in ah ZF UPDF Zoland le EC maw, ZRA le hong kilem theih nang tua lunggulhna bulpi kikum a, tua lakah sanggamte group khat le nih maw in amau le amau in ah tuni ciang a hanciamna uh zong hong gen maw, kilem nading a hanciamna tua hong genna lakah a point a thupi a bulpi ah kiho mah ung ci-in hih vai kiho in ah, tangmi in ah ka kiho uh a, a lang masa ahi, a masa ahi maw, Zoland in ah hong nget pen, hong sun uh pen, 2021 June kha a ZRA lam panin ah ko sakhan hong la maw, mun hong la a, thau hong laksakte, tanglai pupate in ah hong piaksa ahi Zo thaute mate, tuate pen nei lo pipi a inn le lo pan ah a kilakkhiatte, tua teng le thau nih le thum maw, tua teng kigawm in ah hong pia masa un, tua nong piak naknak uh leh kiho ding ko a dingin ah haksa lo hi cih tua hong gen ci. A langkhat lam panin ah, EC lam panin ah tua kipiak, kong piak ma un ah kiho masa ni, an ne khawm ni, tua hi peuh leh tuate pen damna mang pia ding hi ung ci-in ah tua tawh kihona hong tangtung zo lo maw. In ah tua pen koici kalsuan ding cih makaite in zong i ngaihsut toh ding suak ve maw. In tua pen siang mahmah zong siang mahmah thei, ahih kei leh zong dongtang mahmah thei ci ni, koi masa zaw ding mete. Tua tawh kihona, kiho sawmna a khawl, tuni ciang dong a khawl cih dena makaite tungtawnin a kiza kha maw. Tua khit ciangin ah a thumna ah khat le khat kizahtak ding, mutual respect, mutual recognition kisam hi cih tua lim gen. In ah bang hang hiam cih ciangin ah, hih ciangin ah i buaina pen khat le khat i kicihna, i kitotna, ahih kei leh khat le khat i kimuanlahna pen zahtakna om lo, khat i dinmun khat in kizahtaksak lo mete. In no lamte, ko lamte, no na theihna uh tua ciang, ko ka theihna uh hih ciang ci a maw, no kum tua zah hi khin ta, no kum tua zah bek cih mete, khat le khat kizahtakna om lo ahih manin ah hih ciang hong piang ahih manin ah khat le khat kizahtakna tawh zong kipan masa limlim leng hoih lo ding hiam cih tua thu thumna hi. Tua ciangin ah makaite in ah, a thu lina ah makaite in ah, makai koi makai, koi makai hi lo mete, tam nei in ah makai kilaihzelna, thu le la, vaihawmna, etkik zelna nei leng hoih lo ding hiam cih tua thusunna om. Tua ciangin ah kilemna i deih leh, kilemna deih cih i kam in gengen na piangin ah tutkhop masak ding, sawm limlim ding, i lungsim limlim in mete, tukhawm ding hi hang cih i makaite in ah tutkhop nopna lungsim, ahih kei leh tukhawm limlim ding, tua i tutkhopna ah thu le la sungpah ziazia ni, ahih kei leh kikumpah ni, hih khensanna khensan ni ci hi lo. In ah tua i tutkhopna ah thu dang zong gen lo ding, off record zong hi ding, ahi hangin ah thu kikum khawm ding, an ne khawm ding, tui dawn khawm ding, tua tawh pan le hang zong ahi thei thu hi a, tua pen ei a dingin ah a manlang thei then gel ding hoih ding hi cih tua. Tua khit ciangin ah a ngana, a gukna ah operation, ahih kei leh vision, mission, tu laitakin ah tua i gen tegel mete, kibang lian lo hi cih i makai, i mipilten mukhiam maw. In ah Doctor Cin Sian Khai ahi zongin ah, Doctor Pum Khan Pau i genna ah i vision, i mission kibang lian lo tawh kibang ci. Tua hi ciangin ah kipum gawm theih ding cih zong, kigawm in ah group khat a ding ding cih zong lemkenteh, tu le tu in maw lemkenteh. Ahi hangin ah i hih theih pen bang hiam cih ciangin ah ei operation area, ahih kei leh ei sepna, ei munna, omna ciat ah om in ah khat le khat kizahtaksak in ah khat le khat kalsuan hi le hang tua pen thupi penpen ding hi ci. Tua khit ciangin ah a nihna ah, dena Doctor Suan i hong thusun tungtawn a mete, ei kipawlna, ahih kei leh ei thautawi kipawlna khat, tua tegel i nungah maw, tua tegel thautawi kipawlna, ahih kei leh gamvai kipawlna cih sangin ah a sang zaw mete, minam kipumkhatna, minam kipawl theihna cih tua lamen in ah tua lam focus zaw le hang. Hih tegel bek kipawl kei din pumkhat suak ding cih i focus pen amau tegel amau munah hoihtakin ah siangtak tangtakin operation om let henla, kinawngkaisak kei henla, khat a pai ciang khat in kihawn henla, khat a pai ding le khat in keng pai ning kici henla. In ka gen kawmkawm vua, hih tawh kizom mete, a nuihza khuai zen in ko ka gengen uh leh, sanggampa Zam Thawm in hong dingin ah, i gengen hang tuni ciang dong ZRA le Zoland kikap nai lo hi maw, khat vei zong ci e. Hi lo zen e. Kikap nai ngiat lo hi maw. Kikap nai, en kilem ding nakpi tak gen, a kikap, i gengen le a kikapkap, a kido, a kidodo tawh kibang hi het lo hi, kikap nai lo hi. Zong kikap, tua khit ciangin a si U Khup Bawi in ci e maw. Aman ka kei theihna ciangah ci, Zoland ten bang ci gen hiam cih leh ci, hih ZRA in ahih kei leh tua a kuakua ci ni, ei mi sunga ten hong kap kei na leh ko cimnga hun in ah kuamah kap lo ding, ko ngimna pen galkapte hi ci hong gen hi ci, hiah ko teng khiang hong gen maw. In tua tawh a kizom a kong gen to hi in ah, tua ahih manin ah ei mun ciat ah om in ah, ei operation ciat ah om hi le hang bangmah, tua pen ei a ding step a hoih penpen la hi ding. Tua khit ciangin ah ei gam ciat, ahih kei leh ei thautawi kipawlna ciat, ei gamvai kipawlna ciat tung kantan in ah minam kipawlna mete, minam bup i national politics ah paito ding hi hang cih tua. Tua pen thugukna hi in ah, hih pen nakpi takin ah thuthuk mahmah le lungngaih thu lianpi kikup ding hong hi ding hi cih tua, i tuntunna ci ni mete, hih i conference a man ciang zong ahi zongin ah deih pha tak in ngaihsut ding thu hong hi ding hi. Tua khit ciangin ah supporter-te ci, supporter-te in a genna, sanggampa khat in a genna, supporter-te pen lem kei hang ci. In a lem lo zaw aman a min a gen e. Malaysia Zomite le USA Zomite hi ci. In ah lem lo hi hang, i support dan man lo hi maw. In khat support lua, ahih kei leh khat lehcih lua maw. In tua khit ciangin ah val lua in hih lua hi hang. Hih pen nakpi takin ah i kidop ding hi ci. In tua mah zong U Khup Bawi in ah, aman support in ah hi lua hi ci. Ko ground a te zongin ah ko kuakua tawh a kipelh thei hi lo hi ung ci. Ko a mun a phualte maw. Tua hi ciah khat le khat tua cih luat, tua cih luat, khat ka hih uh cianga khat in kammal hehpihna tawh maisak unla, khat i tawliak cih khawng hong zang kei un ci e maw. Ko pen ko a mun a phual a om kaih ciang vua, ko a dinga pen teel ding om lo hi maw. Tua hi ciangin ah tua khawng sang support a te koikoi om zongin ah ei i omna safe ta ci a mete tua dan a ut bangin ah hi lo a maw, inn lama om u le naute hong khual unla, support a te zong kampau mukpau gamtat luhek hong kidawm unla, a lek kimin ah hong gen unla, a hih thei leh ci. I sanggamnu khat bangin ah bang ci hiam cih ciangin ah, tua bangin ah, a val lua in mete kuamah hi lo, kuamah kici lo in ah hi lehang hoih penpen ding hi. Tua pen ei a dingin ah i cidamna hi ding hi cih tua hong gen. Tua hi ciangin ah a giatna ah hih bel vaisahpi zong hi in cin lah, baih zong baih thei in cin. Makaite hong gina limlim un cin, tua bel gina limlim ding bel siang mahmah maw, tua bel i ut hi mai. Gina limlim un cin, vai tampi a gam vai ahi zongin ah, amau i personal vai ahi zong mete, a thu ngaihsut zia ahi zongin ah hong gina limlim nang nakpi tak lunggulhna kinei. Tua khit ciangin ah thautawite in ah mipite tung a val lua mete, a val lua cih ciangin ah thautawi le thautawi buaina ahih kei leh, tulaitak i buaina bang thautawi buaina ahih kei leh gamvai buaina ahi hangin ah, bang hangin ah ei a kisai lo mipite, nautangte, numei naupangte mete, bang hangin ah kisukhasak ding hiam mete. Tua hi ciang tua kisukkhak loh nadingin ah tua i thautawite, ahih kei leh tua thuneite, tua i player-te maw, nakpi takin gen ding hang a, mipite a kisai lote in ah, tun sanggampa khat bang hi leh a inn uh pen thautawi a dangte mah ci-in ei a te bel hi lo mete, ei mi sung hi ei a dang ahi lo tuate in ah, bom khawng khia cih khawng mete, a theipipi a khiat om hi cih khawng ama i inn kisia maw. Tua hi ciang hih bangin ah kei a kisai lopi bang hangin ah ka inn hong kisuksiasak hiam maw. Tua hi ciang thautawite in ah amau le amau a kikap le zong kikap hen a ci suak ve mete, tua zong hi thei. Ahi hangin ah ei a kisai lo mipi naupangte bangmah suk lohna nakpi takin kidop nangin ah ngaihsut huai, gen huai, thapiak huai hi cih tua. Tua khit ciangin ah a sawmna ah thautawite in ah mipi tungah zawhthawh thu tawh maw, zawhthawh thu tawh, pawta, galkap ding la ahi zongin ah, pawta la ahi zongin ah, tua pen hi thei leh om kei leh hoih lo ding hiam? Mipite in ah ei nuntak khuasakna tawh kisuana, kalsuana, kikalsuan ahih manin ah tua pen nakpi takin ah ngaihsut huai ding hi cih tua zong nakpi takin kigen. Tua khit ciangin ah 11na i policy-te mete, ko i dinmun hi hi ci gen thapai lo in ah etkakna zong maw, i makaite in ah a policy-te etkakna nei zel hen la, kalsuan zia mete a hun hun kikhel to ahih manin ah policy-te etkakna zong nei zo lehang hoih ding hi cih tua. Tua khit ciangin ah sanggampa, Atlan pan in ah makaipa in ah ang genna ah, kei pen Zomi Innkuan ah makai hi ing ci, ka nuai ah ko tawh semkhawm ka thuvanpipa pen zong, amah zong a support a dang mate, ko tawh kibang lo hi ung. Ahi hangin ah ka nih un ah na sepkhop lahna nei lo hi ung maw. In tua bangin ah ei Zomi kipawlnate in ah tua bangin ah semkhawm, kalsuan khawm in ah, i support khat peuhpeuh langleksak kei lehang hoih lo ding hiam cih tua gen, tua tawh a kizom mah ci ni, a thu a kizom in ah, siate genna pen, Dr. Pum, Dr. Pau in genna bang pen, en i support le sum, gentehna sum le pai bang i khak leh ci ni mate, support bang i hih leh pen, tu tungtang in hihte khak ding, tu tungtang hihte khak in ci in ah mate, a thautawite support cih lamsang in ah a kisam nek le dawn ding kisam ahi zongin mate, ahih kei leh zatui zaha kisamte ahi zongin ah, tua dan in ah khentuam paihtuam nei lo in ah, hawmkhawm khakkhawm hi lehang ei teng i aw pen mate lut zaw ding a, ei en i mipite tua buai, i naupang i khangnote ahih kei leh i gam makaite kigawm tuah thei ding hi. Tun a lang le lang hi in hi support, hi in hi support i cih luat ciangin ah i thu zong lut lo hi ci maw. A tawpna le a thupi penpen ah, ka vek un zong hi, ka sak uh, ka nuih lingling khat uh bel, Zomi Innkuan kipawlnate a diakin ah tua a kammal a kilawh Zomi Innkuan USA mate, Pasian thupha tawh ei Zomi mi zong a tam pen, sum le pai ah zong a lem pen, a ci thei pen, a hih zo pen, hih pawipi zong hong omna zong Zomi Innkuan USA hang mate, tua bang cia amau bekin ah hong vaihawm zo ci ni, tua pen Pasian in tua dingah zong hong koih zong hi ding. In ah Zomi Innkuan USA in ah, ahih kei leh Zomi Innkuan kipawlnate in ah gamvai buaina ah, gamvai buaina ah kuamah mate, hih lang hih lang cih dingpih kei un, dingpih kei un. No le no a lai ang ding unla, tua a lai a na ding na tungtawn a lang tuaktuak hong huai un, hong panpih un, hong dingpih ciat un. Tua hileh i thu zong lut ding a, i deihna zong tung ding a, tua in ah minam bup kilemna taktak hong tangtungsak zo ding hi cih hi in, tua pen ko a ding in ah a thupi penpen mate. Ai dia guai, ka khial om kha na a cian kha. In a thupi penpen, a thupi penpen cin a vek a thupi gai mate. In tua kong thukhupna bel ka vek un ah hi ka sak luat mahmah uh maw. Tua hi in ah, genkhelh om le a cian kha om le ahi zongin ah a cian kha om zenzen le ka ko group te na hehpihna tawh maisak unla, ka genkhelh om zenzen le mawhmaina hong pia un, vekpi tungah zahtak thuvanpi, makaipite mate, tua ciang hi tengah makaipite khempeuh na vekpi tungah nakpi takin lungdam. I biak Pasian in a kuamah peuh thupha hong pia ta hen la, i kimuh theih lungdam, mailamah i gam le i lei ah mate, kilemna taktak ahi zongin ah, kilemna taktak ahi zongin ah, suahtakna taktak ahi zongin ah, mailamah tua i kimuhna pen a kipatna ahih nadingin i biak Pasian in ah thupha hong pia ta hen aw.